Para tapos ki. Ay, hintayin mo matapos. Ikaw naman makakain yan eh. Yan o. Mabagal kasi kumain itong mga to eh. Kulang na sa bugbog ki eh. Bugbugin mo kaya yan para bumilis kumain. Banat mingkay. Magal kumain kayo no. Hintayin mo. Diyan ka lang. Mamaya matatapos din yan. Ikaw maglinis. Kunting tiyaga na lang. Malapit na matapos sila. Doon. Balik doon. Op. Mamaya. Kumakain pa yan sila. Ops. Mamaya. Kumakain pa yan. Gutom mamaya. Pagbusog ka. Pag umalis na. Tsaka mo kainin. Bantay ka lang dyan. Upo. Upo. Upo ka dyan. Psst. Upo dyan. Upo. Higa. Yan. Good. Hintayin mo. Abangan mo dyan. Ayan, higa ka na lang dyan. Tagal yan eh. Pasawa yan eh.